Koinei te rangi matua e whakatairanga ana i te hauora hinengaro. E ai ki ngā kaimahi Māori e mahi ana i roto i tēnei rāngai, mā ngā mātauranga Māori, pēnei me ngā kōrero o te māramataka Māori me te ako i ngā tikanga o te taiao e ora ake ai te tangata. Kei a Whatitiri Te Wake ngā whakamārama. He oranga tō te whenua, he oranga tō te moana. Koirā tā tēnei tohunga mātauranga Māori. Nā, ka pērā tonu ngā kōrero ki ngā ariki o te whenua me ngā ariki o te moana. Nā, kei reira kē te, te hononga o te, o ngā mahi e mahingia nei hei, hei, mō te oranga o te tangata, nē. Ko tēnei te rā whakanui i te oranga hinengaro mō te ao. Ā, kua whakarauika mai te tini ki te kapo ake i ngā kōrero mō te taiao hei whakaora i te tangata. E whakaako ki te āhuatanga o te maramataka me te ū ki te tai, nā mahi a te tai, te tai pari, te tai timu, te tai whanake, te tai matatū ērā mea hei whakaora i te hinengaro o te tangata. Engari he kino kē atu ngā tatauranga mate whakamomori Māori ki tō iwi kē atu. Hei tā Mākiha ko tātou anō te urupare. He ara anō tō ngā mātua tūpuna i mōhio me pēhea te hiki i te wairua te tangata, me pēhea whakarauora, te pēhea te whakaora i ngā wairua te tangata ka raruraru. Hei tā Ngāwhika anō he tāutuutu te iho o tēnei kaupapa. Kia whakapai ake tātou i te āhuatanga o te taiao, māna anō tātou e whakaora anō. He nui ngā kaupapa e whakahaerehia ana mō te roanga o tēnei wiki. Hei tā te Manatū Oranga Hinengaro me kaha ake te marea ki te whakamahi i ngā rauemi hei oranga hinengaro, hei oranga wairua. Whatitiri te wake, te karere.